Pak, perahu-perahu ini mulai karam ini kapan Pak? Ya itu kemarin jam 1-an gitu. Jam 1-an. Gara-gara angin kencang campur ombak besar. Oh, katanya perahu-perahu ini sudah siap berangkat Pak ya? Ya bagian di sebelah sini itu mau berangkat semua itu. Oh, berarti perbekalan dan alat-alat sudah lengkap semua ya? Ya semua sudah lengkap. Rencana berangkat jam berapa itu Pak? Ya itu siang. Tujuannya itu siang. Ya lambat-lambat itu jam 3 sore. Jam 3 sore. Tapi ya keburu-buru ada angin campur ombak itu. ABK juga ada di dalam Pak waktu itu? Waktu itu cuma ada 3. Ada 3, tapi bisa selamat nggih? ABK selamat. Ya tapi ya kapal gimana keadaannya. Harapannya Pak mungkin? Harapannya ya semoga ya ada ganti rugi dari pemerintah, perbakalan atau perbaikan kapal. Kalau ini kerugian berapa Pak ditaksirkan? Kalau kerugian perbakalan sekitar 50 juta. Kalau perbaikan kapal ini menghabiskan 100 lebih. 100 juta lebih nggih. Iya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.